Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta shete di yanüari binti bintisinku. Deseando tur nos televidentenan di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi. Ta un plaser ku mi por pasa e notisia pa bosan awe. Nos ta pasa awor pa e titularnan di awe. Atvertensia pa piskadónan ora ku subi laman. Hulanda ta para operashon konhunto kontra droga ku Merka. Situashon di sneu na Europa a pone ku buelonan mester kanselá ruta di Boneiru. Segun Willem Cecilia, gezaghebber tin responsabilidat di pueblo den kaso di un krísis òf tenshon. Kooperativa Piskabon ta konsehá tur piskadó pa sigui medionan di komunikashon lokal pa eventual informashon ofisial di gobièrnu i ta atento riba laman ora ku bai piska. Na promé lugá mi kier a deseá pueblo di Boneiru en general un felis komienso di aña. Mi ta deseá hopi bendishon, pas, amor, prosperidat pa e aña nobo, komprenshon pa ku otro i pa nos biba manera ruman ku otro. I en muy partikular nos piskadónan, nos miembronan di Piskabon, tantu esunnan ku ta miembro, esunnan ku no ta miembro, tur piskadó, mi ta deseá nan tur kos bon pa e aña nobo, pa nos traha huntu i pa asina nos sigui desaroyá peskeria na Boneiru, elev'é na un nivel mas profeshonal, di manera ku nos tur tin benefisio fi dje. Bueno, pa bai mesora riba bo pregunta, señora Carolina. Aktualmente, en bèrdat tin un un aviso ku a wòrdu emití dor di gobièrnu, dor di gezaghebber di Boneiru, ku e situashon entre Merka i Venezuela di di tal índole ku nos ta anda ku koutela. Mi tin ku bisa promé ku tur kos, anto esaki mi bisa tur kaminda den otro entrevistanan anterior, Nos ke pa tur hende komprondé i vooral señor Trump, Boneiru i Venezuela tin diferente laso, tin laso familiar, laso di amistat i laso di negosio. Nos mester di otro. Nos a biba manera ruman, famia ku otro i nos ta keda ku nos ta por sigui mantené e lasonan. Dus e situashon ku ta ta aktualmente entre Merka i Venezuela, nos di Boneiru, nos piskadónan, nos nos habitantenan di Boneiru i e venezolanonan ku ta biba na Boneiru no tin nada di haber ku e situashon. Pues nos ke sigui mantené nos bida, nos trabou, nos laso ku nos tin ku nos hermana pais Venezuela. Bisando esei, sí nos tin ku tene na kuenta ku e situashon ku tin aktualmente, ku nos ta evitá di bai piska den awanan teritorial di Venezuela, dor ku tin tantu patruya, tantu situashon ku barkonan merikano, nos ta evitá e konfrontashon ei. Pues e parti di respetá e situashon den e kuadro ei, Gezaghebber a emití un aviso ku por lo pronto nos ta evitá di bai piska òf move den e awanan teritorial di Venezuela. Pero esei ta temporal. Asina ku e situashon kalma i nos ta mirando, nos ta skuchando ku e situashon ta kalmando. Asina ku e situashon kalma nos ta bolbe reanudá Nos lasonan ku nos besiña Venezuela, nos trabounan i tambe nos nos asuntunan familiar. Durante último shete aña Piskabon a yuda fortalesé piskeria lokal pa medio di sosten na piskadónan, promové piskamentu duradero i hasi piská fresku mas aksesibel pa komunidat. Señor Ernest de Lanoy ta amplia. 2026 ta bai bira un aña Aun mas importante, mas grandi atrobe, nos ta spera di haña koperashon di gobièrnu, koperashon di gobièrnu hulandes, koperashon di nos hendenan na Boneiru, pasobra nos tin ku elevá, nos tin ku bai un paso mas leu ainda den profeshonalisá nos funshonamentu, profeshonalisá nos eksistensia. Piskabon a demostrá kaba den kurso di e shete añanan ku nos ta eksistí, ku nos ta hunga un ròl hopi importante. Dikon? Pasobra peskeria ta un di e pilánan ekonómiko hopi importante di nos isla. Sea ku bo ta mir'é òf no mir'é, ta apsitué asina ta. Nos ta entregá pa dia alrededor di kasi mil kilo di piská. na tur restaurant, hotel i tambe den pueblo. Dje kantidat di piská ei ta sirkulá. Si bo kont'é e 1000 kilo di piská, kada un kilo di piská na 10 dòler mes, ku ta barata, 10.000 bo ta haña, bo ta bai tur dia ta sirkulá den nos ekonomia. Si bo kont'é pa luna i pa aña, nos ta di miónes. Dus ekonomia di Boneiru ta drai riba peskeria. Ta e úniko rekurso di kuminda úniko na Boneiru ku nos no tin ku importá. Nos mes proveé nos kuminda ku ta peskeria. Dus nos tin ku hals'é aun mas mihó e aña aki i semper ta spera ku gobièrnu ta kooperá ku nos en grande, ku nos piskadónan, pa nos por hasi mas kos pa nan. Por ehèmpel, e asuntu di FETS. Ta un situashon ku nos a ripará ku ta krea hopi posibilidat, hopi piská pa e piskadónan. Esei ta nifiká mas piská, mas progreso, mas sosten finansiero tin ku bini aden pa nos por sak'é bèk afó. Un NOTAM a indiká un kambio pa djasabra 3 di yanüari relashoná ku tur akontesimentu entre Venezuela i Merka. Sin embargo, tur operashonnan ta sigui normal i nos ta risibí tur buelo di Merka i buelonan lokal sin interupshon. Jordano Molina, hefe di BIA, ta amplia. Asina, na berdat ku djasabra ku a pasa nos tabatin situashon un tiki inusual, kaminda ku e espasio aéreo di, ban bisa, di Kòrsou, pero di kual nos tambe ta kai den dje, a wòrdu eigenlijk no wòrdu será, pero a wòrdu restricted pa buelonan merikano ku nan por a ehersé nan buelonan. Anto den e kaso aki, dus buelo merikano no por a bula, pero e buelonan europeo tambe a tuma, eigenlijk ta un NOTAM, ku ta signifiká NOTAM, dus Notice to Airmen, ku ta un notifikashon ku bo ta saka, dus den e kaso aki gobièrnu merikano saka esaki. Pero e buelonan hulandes, dus kompanianan hulandes tambe tuma esaki over, nan tambe a kanselá tur buelo. Dus nos haña nos yori ku aunke ku e espasio aéreo tabata habrí, ta solamente buelonan, dus entre islanan, interinsular, so ta esnan ku a tuma lugá ku a wòrdu ehekutá djasabra. Dus esei pa nos komo airport, di mes el a el a bruha henter e skema, pasobra djasabra ta e dia di mas drùk pa bia. Kaminda nos tin buelonan di tur e buelonan merikano, dus United, Delta, American i tambe JetBlue ku nos tabatin te ku siman pasá. Tur ta bula riba djasabra. Dus tur esei e dia ei a wòrdu kanselá, anto mester lo skùif pa e siguiente dia ku ta e djadumingu. Jordano Molina, hefe di BIA, a duna di konosé ku pa motibu di e situashon di sneu na Europa, buelonan di KLM, TUI i Corendon a ser kanselá. No sa presis ki dia e situashon lo normalisá. Lokual ku nos a nos konfrontá ku neorita riba djadumingu ta ku a lanta ku ta tin sneeuwstorm na Europa, ku a pone ori ku lòs di eshu di djasabra mes kaba ku a resolvé, a bin un otro un eshu ku a pone ku ta tin mas delay atrobe ori. Mas delay i tambe kanselashon den sierto kasonan. Kon ta bayendo ku e mashinnan nobo ku gobièrnu a implementá aki na airport? Sí, esei nan ta kanando bon. Fo'i e promé dia kaba ku nan wòrdu instalá, nos ta ripará ku e fluho di pasahero ku ta pasa dor di dje, e ta kanando sublime. Dus tur kos ta kanando hopi bon ku e mashinnan. Anto tambe boso tin algun espektativa o algun reporte ku Hulanda pa e buelo kuminsá normalisá pa Boneiru, esun di KLM i TUI? Sí, lokual ku nos a haña ta e último dianan ku a pasa, KLM su buelonan sí mayoria a sigui pa Boneiru, aunke sí ku delaynan basta basta grandi. TUI ku Corendon den e kaso aki sí a kanselá sierto buelonan, pero poko poko esaki a bin ta normalisando. Awe mehinta aki nos ta tin un buelo kaba di Corendon, tambe nan ta pende pa ehekutá un mas pa por bo bisa transportá tur e pasaheronan ku a keda pegá. E pronóstiko ta ku sigur e resto di e siman aki esei lo bai sigui asina. Dus nos ta bai keda tin eshunan ku problemanan ku buelonan for Europa. Pero boso tin algun kantidat di persona ku a keda pegá na Hulanda o na Merka? Wak, esaki primordialmente e ta un informashon ku e aerolínea ta mantené òf ta manehá. Nos no tin un un exactamente e cantidad di pasahero cu nan tin pega. Dus esey ta eigenlijk mas bien informacion di aerolinea. Locual cu nos ta haci ta nos ta facilita tur e vuelo extranan cu nan mester pone pa asina nan por ban bisa transporta tur nan clientenan. Segun Willem Cecilia, Konseho Insular no por tuma desishon direkto den kaso di un krísis na Boneiru. Lei ta stipulá ku e gezaghebber di Boneiru tin e obligashon di responsabilisá su mes dilanti di pueblo di Boneiru. Bon, danki pa e atenshon i e entrevista. Mi a tuma nota si ku Konseho Insular tabata tin e intenshon di yama un reunion di reunion públiko pa asina por deberá ku gezaghebber riba e situashon di Venezuela ku ku ta tumando lugar i a tuma lugar mientras tanto. Pero manera nos leynan ta bisa, nos ley i regla ta bisa ku ora tin un situashon ku ta di tenshon òf ta di desaster, anto na e momento ei ta e gezaghebber, ta e lider máksimo, e outoridat máksimo aki na Boneiru pa e disidí loke ku E ta haña ta bon den e sirkunstansianan di e menasa di un krísis òf un menasa di un desaster òf un desaster mes òf un krísis mes. Esei ta nos lei i nos reglanan ta bisa esei. Banda di esei e regla i lei ta bisa tambe ku e gezaghebber ora ku e parti di e menasa di krísis òf e krísis mes pasa, E mester responsabilisá su mes dilanti e pueblo di Boneiru i naturalmente e Konseho Insular. Konseho Insular tabata tin intenshon di yama un reunion via frakshon M 21, pero segun lei esaki no ta nesesario. Solamente gezaghebber por atendé un situashon di krísis òf konflikto. Sinembargo, segun Willem Cecilia, lo mas rekomendabel ta pa yama un reunion di presidium pa trata e tema. Konseho Insular tabata tin intenshon via di e frakshon di M 21 yama un reunion. Esei mi a tuma nota di dje riba medionan sosial, pero ami a skibi un remarke tambe ku bisa ku no ta nesesario pa bo yama un reunion Den un tempu ku tin menasa di krísis simplemente pasobra e lei i regla ta bisa ku no ta nesesario pasobra n'e momento ei ku tin un menasa di krísis òf un krísis mes ta e gezaghebber ta esun ku tin e outoridat mas altu. Si mi konsehá pa yama un reunion di presidio kaminda e lidernan di frakshon ta sinta huntu un rato ku gezaghebber i e gezaghebbernan por inform'é na un manera na un manera konfidensial sierto kosnan ku e lo bai hasi òf òf kiko a pasa òf a keda sin pasa. Esei ta e proseso ku mester kana. Awor ki mi ta ripará ku hopi siudadanonan no ta komprondé e proseso. Entonces e proseso ta ku ora bo tin un menasa di krisis o un krisis mes ta e gezaghebber ta esun ku e outoridat mas alto, anto simplemente bisa Konseho Insular i e deputadonan, Kolegio Ehekutivo mester bai sinta un banda i laga gezaghebber hasi su trabou Naturalmente hunto cu e autoridadnan di Hulanda y di crisis y tipo di cosnan ey. Programa di Carnaval 2026 ta kla pa ranka sali. Bosero di Fundashon Clave, señon Norison Cooks Conquet ta duna mas detaye. Riba e kalendario nos ta mira ku dies di yanüari ta supos di tin un jump-in. Afortunadamente pa motibunan fuera di Clave su alkanse esaki no ta bai dor mas. Dus e jump-in ku tabata tin programá pa dia dies a wòrdu kanselá. E no ta bai dor mas, pero sí, otro siman dia diesshete di yanüari tin un jump pop planifiká pa den bario di Rincon. Esei sí ta bai dor. Último ahustenan ta tumando lugá pa ku e jump pop aki pa asina nos por sali i duna pueblo informashon. E jump pop ta bai konta ku animashon di ken, e ruta, e informashonnan ei nos ta kaba atendé. Último rekisitonan promé ku nos por duna informashon pa pueblo. Si nos sigui tira un bista, dia diesocho di yanüari ta pendiente e inskripshon pa loke ta trata Festival di Tumba. E inskripshon aki lo tuma lugá na sede di Clave mes, ku ta na Skal. E orario tambe nos ta pendiente pa divulgá e orario pa tur tumberonan sa ki orario nan por pasa pa inskribí. Anto bo mes sa tin tumbero ku gusta hinka henter un show den otro pa loke ta trata inskripshon dus nan tin haña chèns pa nan harma nan show pa nan por bini kuné. E dia aki tambe Clave lo bai anunsiá na ken Festival di Tumba ta dediká. Nos a anunsiá ya kaba ku Karnaval ta dediká na señor Johnny Wever, pero dia di inskripshon di Tumba nos lo duna di konosé na ken Festival di Tumba ta dediká. Nos ta sigui ori ku dia 24 di yanüari nos lo tin Festival di Tumba grandi, dia 25 di yanüari nos lo tin Festival di Tumba chikitu. Ambos Festival di Tumba lo tuma lugá den stadion na Rincon. Mesora dia 28 nos lo hasi entrega mesora di premio di Festival di Tumba pa tur tumberonan risibi nan premionan ku nan ta bai gana. Dia 30 di yanüari tin e Festival di Tumba di Kòrsou. Manera ku nos a kustumbrá kuné nos bonerianonan gusta e tumba sea ke ta di Boneiru, Aruba òf Kòrsou. Pues e anochi aki tambe Clave lo pone un aktividat na nos sede kaminda ku tur hende por bin i presensiá e Festival di Tumba riba pantaya grandi. Dia 31 di yanüari i promé di febrüari lo tuma lugá e sertámennan di Reina Prins ku Pancho ku ta na enkargo di señor Johnick Anthony i su organisashon Biata. Dia 6 di febrüari nos lo tin e Taste of Bonaire Carnival Edition konhuntamente ku TCB. Esei mi ta kere segun ku dianan ta mas serka TCB mes lo saka su flyer ku e informashonnan korespondiente na esaki. Dia shete ku ocho di febrüari nos lo tin marchanan hubenil tantu na Rincon komo ku na Playa. Dia diestres di febrüari nos tin e marcha di grandinan, algu ku nos a bin ta hasi pa basta aña kaba. E grandinan tambe tin derecho, nan tambe tin deber di gosa den e temporada di karnaval i sigur mirando ku awor aki e temporada ta hopi kòrtiku. E mesun dia tambe nos tin e Tiener Parade parti anochi dieskuater ku diesinku ta marchanan grandi Rincon i Playa. 16 di febrüari, marcha di despedida hubenil, 17 di febrüari, marcha di despedida di adulto. Esei ta nifiká ku e temporada di e aña aki ta un temporada hopi kòrtiku, pues laga nos tur ban ku un bon beis pa nos selebrá Karnaval 2026. Apesar di preokupashonnan pa e situashon entre Venezuela i Merka, Ony Emerenciana a duna di konosé ku barku di fruta di Venezuela lo tei na nos isla djabièrnè awor i lo tin fruta i bèrdura na su kas i tambe Na marshe di tur djasabra dilanti di Selibon na playa. Asina ku mi tambe tabata hopi preokupá pa e situashon ku tin awor aki entre Venezuela i Merka i mi tabata sinta promé na e mi tabata te sigui e e notisianan djaserka pero despues si mi a disidí ku mi no ta pasobra ta tin tantu hende ta skibi derover dus seur bon sa kiko te pasa. Mi a bèl hendenan na Venezuela punta nan ku barku ta bini i nan a duna mi konfirmashon ku djabièrnè awor dia nuebe di Januari, barku ta bin normal. Nan tambe ta den un situashon ku nan no sa kiko te pasa, ke men di nan tambe ta den un tiki duda kiko ta bai pasa den futuro, pero pa awor aki mi sa sigur ku e barku ta bini, ke men di ku nada no ta, ke men di ku e parti ei si nos tin sigur di dje ainda. Si ayera m'a mira ku tur barko yega na Kòrsou, so akinan si ayera tur kos ta bon na Kòrsou mi pensa akinan tur kos bai bon tambe. Bon ya, mi sa por ta dor ku ta aña habri e barkunan di nos normalmente ta bin riba djaweps, nan a bin e ultimo bia nan a bin dia segun mi dia tres no si nan a bin fin aña anto despues Nan a disidí ku ta te dia nuebe nan ta bini. Anto dor di esei, e kosnan a pasa dia tres, ke men di dor di esei mi tambe tabata tiki dudá ku nan lo bini, pero ayera mi a bèl nan, awe trobe mi a bolbe tuma komunikashon ku nan, nan di ku mi ku dia nuebe nan ta ei. E parti di Kòrsou lo ta e otro dor ku aya nan tin hopi mas barku i hopi mas hende, anto e ora mi ta kere ku ta debí na esei ku Kòrsou si a haña kaba i nos no. Nos ta un barku so te ainda ta bini di Venezuela. Entonces pueblo di Boneiru por konta sigur sigur abrimento e aña ta bon, anto Oni Market sigui su bendemento e fruta. Sí, Oni Drive Bar Market Marshe di Playa, nos ta ei pa duna e mihó servisionan i tambe bin ku frutanan kon ta bisa fresku, dushi i mi ta spera ku tur hende e aña aki tambe koperá ku e hòmber chikitu ku ta ami pa asina nos tambe por engrandesé i yuda. Eigenlijk ami mi ta yuda tur kaminda ku mi por yuda pa asina nos por tene e prijsnan tambe abou. Fundashon Akademia Papiamentu ta hasi un invitashon na pueblo di Boneiru i sigur ku ta interesá na nos dushi idioma Papiamentu na un charla dia 15 di yanüari titulá Aurora di un lenga krioyo. E charla ta kompletamente gratis na Hotel Habitat Bonaire Resort di shetor te ku ochor i trinta di anochi. Na promé lugá un felis aña nobo pa tur e televidentesnan. E dia diesinku di yanüari e Fundashon Akademia Papiamentu ta bai tin un tene un charla na Habitat Boneiru. E nos a invitá p'e charla aki señor Ramon Todd Dandaré. E Ramon ta un spesialista den idioma i e a tene ya na Aruba kaba e charla aki, pero nos haña e tal importansia pa tene e charla pa na Boneiru tambe pa pa e pueblo di Boneiru. E charla ta bai tokante di e e tekstonan skirbí den papiamentu di por lo menos 250 aña. E ta di sumamente importante pa nos sa kiko ta skirbi den e temporadanan ei, ken a skirbi nan, kon nan tabata skirbi i Ramon ta bai duna un bista riba esei. Tin algun documento, tin dos documento en todo caso ku a keda hañá I un e ta bin duna splikashon unda a haña e tekstonan, kiko e tekstonan ta bisa, kon nan ta skibí, ken skibi ken, ku tambe ta hopi interesante pa sa. I pues na Habitat dia diesinku nos ta ekstendé invitashon aki na pueblo, ta un un charla ta bai ta gratis, e tur hende por kana yega. Ku ta interesá den e idioma papiamentu. I televidente oyente, asina nos yega final di otro edishon di Energia i Nieuws. Nos ke invitá bosan keda den sintonia awenochi nuebor e programa interesante Kadena Invisibel. Awe ta shete di januari binti 25, mi nomber ta Joe Coffie. Ta un placer cu mi por a pasa e noticia di Boneiru pa bosnan, deseando bosnan tur un feliz anochi y te e proximo bia.